Mu bijanye no gusenga rero, aha mu Rutana igihe iparuwase katolika yatangura, woba umenya aho yatanguriye? Yego. Jewe aho iyo misiyoni yatangura nari maze imyaka 2 mvutse. Wari umaze imyaka 2 uvutse. Nuko jewe nari navutse 47. Wavutse 47. Iyo misiyoni nayo zaciye iza mu 49. Yego. Yaciye iza mu 49. Yegome. Aho za 49 rero urumva ko jewe nari nkiri muto. Wari muto. Mugabo maze imyaka 5 baja kuntanguza ishuri, niho naciye ndabibonera. Oya, niho waciye ubibonera. Yego. Uraheza rero nawe uriga, urabatirizwa. Ndiga, ndabatizwa. Yego. Gushika aho niga udushuri duto duto, aho mu Rutana narahize imyaka amashuri 5. None mu kubatirizwa wabatijwe gute? Jewe mu kubatizwa abavyeyi banjanye mu Rutovu. Bagenda bampetse mu mugongo. Bakuvana mu Rutana gushika mu Rutovu baguhetse mu mugongo. Bampetse mu mugongo ngiye kubatizwa. Hari mu za 52. Yego. Niho nabatizwa. None kubera iki bakujanye mu Rutana kandi bakujanye mu Rutovu, mu Rutana bari bamaze gutangura? Aho iwacu higisha abo bita abarimu n'abajenama. Abapadiri ngaha mu Rutana bahaza rimwe rimwe mu kwezi baje gufasha abakirisu kugira ngo babahereze isakaramento ry'ikigongo. Uca uragenda rero mu Rutovu niho warironkeye. Mu Rutovu niyo twarironkeye, niyo babatije. Niho hari abapatiri rero. Hari abapadiri bera. Abo wibuka ni bande? Uwo nibuka. Yego. Padiri Ruhogora. Padiri Ruhogora. Padiri Donelsi. Padiri Dubois. Dubois. Padiri Ozeri. Padiri Ozeri. Padiri Dubois, Padiri Ozeri, n'uwo bita Ruhogora. Ruhogora. Yego. Hanyuma rero abino bose rero mu Rutana babwirizwa kuja mu Rutovu. Mu nyuma rero mu Rutana harateba harashikirwa rero. Mu Rutana haratinda harashikirwa, haratera imbere naho. Yego. Bararonka ekleziya yabo. Urakoze cane. Batijwe ukiri muto kubandwa ntavyo wabonye? Eka kubandwa ntavyo nabonye. Iwacu ntitwabandwa. Yego. Mwari abakirisu. Mugabo aho vyabera washobora kubona mu micungararo babandwa. Barabandwa urunyagara rukarara rurakokera. Yego. Baramuka uvyumvise ko kwa naka baraye barabandwa. Yego. Uyo yaraye arabandisha aje iwawe waruhishije urwawe. Waca umutaramura ukamushira inyuma y'irembo, ukamuhereza urwato rwiwe hamwe n'abaraye barabandwa. Utimvire mu rugo. Abarabaye barabandwa baje ku mukirisu yabahera mu rwato rwa bonyene. Inyuma y'urugo. Ati mviraho genda hariya. Niko baca babivuga. Urakoze.